Mengalir. Sudah ambil gambar. Nak ambil gambar lagi? Tak. Sudah. Oke. Pokoknya aneh ya. Kan ini lagi sibuk ya? Kak, ini kan di sini kan? Abangmu dalam bandera Gulba itu dalam penampilan cuando la marea alta itu adalah bulan You want to take a picture? Have you guys tried? Mau coba? Hah. Mabuhat na bang? Mama mau? Mama mau foto dengan ulah? Nah. Sama-sama. Bánh vít chai rồi mà quán sầm bao bị Hạ Tây. Chúng ta tới Hạ Tây không phải là chúng ta to.
Ibu pernah. Yang sini aja. Iya, ibu pernah ngomongnya betul. Atas ini boleh kak? Atas lagi ya? Oh boleh. Boleh, ngam. Masa satu lagi sini? Mau dia di sini kok. Mami video ah. Oh, baru selesai. Le bruit de serpent. Le bruit de serpent. Serpent là. Ici c'est le bruit de serpent. Business for business very good lah, healthy, mommy healthy, okay, mommy healthy. Very nice. Yeah, Very okay. nice. We will go to the Holy Spring at the cave. Tanah Lot. This way. Yes, yes, sure, sure. I will take. Across here, better. Rencana nyari siapa mau tampil? Begitu kok. Justin, ikut. Okay.
island gitu. And Purit Island on top of that. Hah? Sila! Sila! Ialah tempat untuk main golf. Oh my god. Kalau yang dekat atas ini, yang ini apa namanya? Kafe-kafe. Kafe-kafe dekat umbrella dengan kursi. Biasanya untuk tengok sunset sebenarnya. Ini banyak di atas tebing. Kalau tuh ya. Today update situation of Tanah Lot Temple with my customer from Malaysia. Thank you for watching. I'll see you in the next video. Thank you. Bye. On the way back, we will continue our trip to La Brisa and Sunday Market. Okay, thank you. Bye bye.